koniec czerwca przyjęto nowe zasady wspólnej polityki rolnej, które będą obowiązywać od 2023 roku. Zgodnie z zapowiedziami Komisji Europejskiej, nowe założenia mają sprawić, że wspólna polityka rolna będzie bardziej sprawiedliwa, bardziej zielona i bardziej elastyczna. W ramach nowych propozycji wspierających sprawiedliwy podział środków zapowiedziano wzrost środków dla małych farm, który ma wynosić co najmniej 10% budżetu w każdym z państw członkowskich. Większe wsparcie mają również otrzymać rolnicy poniżej 40 roku życia. W zielonej transformacji rolnictwa kluczową rolę będą odgrywać ekoschematy, czyli instrumenty wspierające producentów zaangażowanych w działania z zakresu ochrony środowiska. Co najmniej 1/4 środków pomocowych będzie dysponowana właśnie w ramach ekoschematów. Ponadto w każdym gospodarstwie co najmniej 3% gruntów ornych ma zostać przeznaczone na bioróżnorodność oraz działalność nieprodukcyjną. Bardziej elastyczne reguły mają dotyczyć oceny wykorzystania środków ze wspólnej polityki rolnej. Państwa członkowskie będą musiały przedstawiać roczne sprawozdania z wdrażania nowych zasad, a w ich kontroli ma pomóc stworzenie zuniwersalizowanych wskaźników na poziomie wspólnotowym. Dużą rolę w implementacji zmian będą odgrywały państwa członkowskie, które do końca bieżącego roku są obowiązane przedstawić krajowe plany wdrożenia nowych założeń. Komisja zapowiedziała kolejne dwa przeglądy zasad polityki jeszcze w czasie bieżącej perspektywy budżetowej, czyli do 2027 roku. Nowe założenia z wspólnej polityki rolnej nie spotkały się z aprobatą ze strony organizacji ekologicznych. Ich zdaniem nowe plany są mniej ambitne niż te przedstawione w ubiegłych latach w ramach Europejskiego Zielonego Ładu oraz strategii od pola do stołu. Wśród głównych zarzutów podnoszą niewystarczające zachęty do ograniczania emisyjności, a także brak narzędzi, które pomogłyby w zmniejszeniu użycia nawozów i pestycydów w produkcji rolnej.